Ya vi ele tua ne vai ngala fiafi. After lot of family will lot ele tua e ala fo ilona fo mona ngale. Ele so ifu a meselo ne yola tete mai lo so ifu. Ya mese fo ile o na fata va ne vai ngala fiafi ya tata ma fu sai fo ilungo pe ngati fa ilani. E ala fo tata proclaim testimony hour. Ya tata no le nganga mat famo moe ya tata ba faya me umar fata simayo tata watua mai la varta ya se ya pa ya ne vai ngola fiafi ya ole loto fa fitai ma le loto fa manu ile atua ona olo na lo fa manu na ngale ya te tata e fa le tele fo yo to noa ya ngata fo ile ya o tiutem favor if ya ngai mai tata ile aso mele aso ya ele ma fa yo na wa ile vala aumina wa vala awina tata tato tson we ya tato fa mua tato vala awina amen ia kwa ka ko fai we foi le tato tiute ma ngalu we nga fa piona fa ai ole aso ia ai fo ia pervi inga ile atu ia tu mau per tato fata va ia tato ne ia fiafi wa tato ia ilungal proclame testimony hour amen ia masila fia lavale tu langa ia mase fo ioni tato proclame o mea tutu puri soifuanga male o langa. Ia e mese fo i fili wa inga ele atuor soifuor tangata. Ia vea matangata le lei. Ia vea matangata fa alongo ile atua. Ia ma au na ifo ilona soifuor sa ia o ina ua. Matua ma ua fa amala malama ati le atua. Ile ma fau ile ngata fo ile olona fina ngalo. Ia ma momoli ati fo ile ngangapa ia. Amen. E fa amala malama ina ola na upu ya te itato ia tato tu mawe pia matato va ai I por kalame mamanui ole atua fa manui ai le atua ia te oe fa manui ile atua ia te ia nei vai ngole afiafi o tsonu ia wa we lunga tato por kalame tato tu si fai tau ia se kako aku mua ile atua se tatalo talo si ia tato por kalame ia mese fo ia ko fa lango tu ia nga pa ia nga ke kala ma fa lau tseli nga ia tato mala malama tsili mwale ia se ka ko we ata maile upole atua se ivanga ngale tangata e mata tangata e fa lango lona lona soifu au na ile atua ile nga pa ia e so ane ma fa malama maile le upole atua ia te tato ia ne tula la fiafio la talo ta ia tato pokalame ia vi ia lava oil lo watua e mata ngofie lo watua siri ese lo watua fo e faia va venga ile soifua male langa o mato tangata fa tsaitele lo fa malo wanga le mai lava tsaya se ia pa ia neiva e ngole afia filo mato tsama fa fetsai nga Solomon wia me le fata simayo la wafio ya te mato le mato ti oli lava mamato mi mita ia ti oilo mato watua o oyo se atua lofa fa maoni o oi fo se atua ete tu mau yo mato tangata fa fetai mato te langona ina oilo mato watua le tele o taimi o mato wola o lo nga lue pe lo nga pa ia yo mato loto ele ngata fo ile ofina ngalo la ufana ena ia tu mau malele fa nga etia ia alu pe le au nanga ia alu pe le fa malenosi ia alu pe le fa tua male tu mau ia ti oilo mato watua awa ia ile aso etali mai ai ngaluenga fa tino la ufana e mawalunga I love inga aimanui ayo mato tangata mo mato wolanga fa manui o eta mai la upu fa manui fa ngolongo la ufana ona o Yesu o wole mavala awetswai ni yafi amen amen yavi ia le atua matautia le atua fofongia ia ne vai ngole afi ia e mua o fatalo fatu ia te elo ai ngol fatu atua sunga le tato fatonu lo sunga pasta Mikael Pretza ya le ngata fo ilea ya o woma paanga masane tato por kalame testimony hour ya ai mese fo ila au na le atua ya mese fo ila to fo o ngai maua mai nei e fo mai fo ila to wa ngai mai lunga tato por kalame nei vai ngola ole aso amen ya mawalunga le vi ingole atua awane ya te tato awalava ni ya te tato semetas
ia fo ile atua lona lava vi inga ia mele fafta ye loto ile atua ona ole atua matangofie na te faia me sili molo soifua ia ile ngata fo ile olo wola vai ia te tonu ia wai lunga tato por kalame le amataina tato por kalame lunga tato ole penga sa failangi amen ia tato tu se mo me se manatu po se au tu foi tato te fa so ia ile suinga ile atua o mea uma amen male failo ina ile atua o mea uma ila na fa na amen o kasi atua inga mtautia pe akako fa longo foi mtaso va vai foi tato tu se tato fa malo se foi ne afia Mongo mailele lua le tupu la namta upe ono alon fa ipas fu male ono lua le tupu la namta upe ono alon fa ipas fu male ono amen fa pelon fa tsa wina ona talia twaile o ia au te fefe awa eto atele wa ya te tato ye wa ya te ilato amen pe me fa upunga fu male ono ile ta upuna lua tupu la namta upe ono fa ipas fu male ono talia twaile o ia awa ete fefe awato atele wa ya te tato ye wa ya te ilato o upo perfecto Isaia amen lo fa per tau tala Isaia lan au na amen haleluya pe me le fsile ale au na Isaia mai ona fa mai ele o ia amen praise the Lord mai watu la ile au na ale tangata ole atua ile tsaya lava wa alu ifafo fauta o au wasi ole ai mahala to sorfanua makariata on fai mai ile o lana au na ya te ya awe leli ye pe fa pe fe se meta to se fai ai amen ole fesilia au na a Isaia amen ole Isaia o yo le perfecta amen ele ai se me lilo ele ai se mele o iloa ele ai foi se mele o malama Isaia ito tono lona ai foi tono la ole nu o Israelu amen e malama uma Isaia itu uma por kalame uma Asia langa o i ole au na le atua ole tangata e masani le atua ole tangata na fi nau foi o ia Emmanuel ole atua ole tangata na fi nau foi le fa au unga ina ia fa au o ia e fa au wai na vala au ina pe fa au pe fa ngai foi lona soifua e au na ile atua pa merka ngakangio Isaia me tangata le o perfecta ele ai se mele ilo perfecta o Isaia au afoi e fa ilo ele atua me ile perfecta o wafo ile tu e fo e tono Israelu e fa ilo ia e me ile atua amen e fa ngakula se sifa pe ele atato tira dem tato va ai e perfecta amen ole au nga male tsa ole upo le atua ya te tato le foi lau ka mai ya te tato e au nga le ne foi o le na ya o tato uma ya ka ko lo ka ko matatau ya ka ko lo ka ko fa alo ile atua ya ka ko lo ka ko wa pe yo me na fi na ele perfecta ne ele sai ya ele fa lua mai lo anganga fa lua mai lo anganga e fiu ka nga fa kala ya ele sai ele sai ngalela ave elia ilo na atua alabe kiso onga muli foi wele foi o ya efemer tangata ya efi na wa Emmanuel amen ele alo efi na we muli va pe ya kele coupe pe yor kele so fanga male olanga kele lo amerika ngaka ya e muli ya asamele muli langa le o ala na o ya o le tino amen aya o le tino mga o ya kele menyanga coupe mai le tangata mo kele menyanga mea e mawa mai ai a wat tono lo na ainga ale muli le na muli ele plele perfecta ne Isaia nga muli na ya fa lua mai le nganga o Elia ya te ya na ya fa lua mai le nganga au na le tsua ya Eli ya Isaia ole mana onga nga sele loto Isaia wa ngeila ale wa fa au nga Isaia le mena muli ai le tsua ale wa palai Isaia le fa unga wa umana tu ina ya ile au na le tsua awangi ka ko vai fa manu yanga pa mai fa fongo au na le tsua langa le foi fuale upo le tsua tau tsala ile au na fa pe nga foi la le langa mar soi fanga le soi fu ai Isaia ale wa makwai mau kingoa Isaia le wa fa lua mai ya te ia wa fa lua mai le nganga le tsua makwai
malama ele saia ile la va male tua e pe foi on au na foi Elia amen o le tangata e matau ile tua o le tangata e faite e ona ala o le tangata e savali ele mangangana amen ai falo longo le fa longo ai falo longo ile ai falo longo le musumusunga le nganga le tua fa me ele tato tala ne va ngola fa mai o si mai ele tupo so le tawa ya Israel wala to fili o ia mana au na o fa pe o le mea lea o lea mea ma lea mea e fai ele tongala wa pinga wa ka penga le ku kau wa Suria e o mai e kau man fa na Israel amen o ma fo ngor tangata o fatu fasunga ile loto amen o lo fa pe ona sila fia ile atua o tato wa ma fo fonga fe me langa fa mau ile atua tato wa o tato mana tunga amen fe me wasila fia ile atua e ka penga ngale ka penga ile tupo Suria e wa ku sei tau ma Israel amen e ke lo me manga yole o le kaula ole o se fuanga po se ongi fuanga ile ongi fuanga le ai fua imele anga amen o me yo lo fua fa na ai Asuria le tupo Suria malona e wako ya kusei kaure kawa ma Israel amen ma ngai ya mole me se ka o se nu po to tonu fo se ekalesia e kupung fa fi kauri aya la yaile kangaka e makau ile atua la yai tangata la fia ya ile atua amen wa e faingi por kalame ai ko fai lo ile atua ilona ilana au na amen ele ise me ko ke popole fuape akwa ku vale ai fa mai melhor ka manga ku autu mai ele fefele tangata watu mau lona loto ile atua amen ele ko fefe que ele ko foi amen po kala fa makau po kala ka fale anga o me ka fa makau mai o fa mai la si merkau la si o tangata te oli ile atua e ke ngofa o ma fa manulo loto ile atua e ke ngofa o makango o lo loto fa ma walalu la ngol kai me ka mai ai me nge ya ka ma foi ngai o so va vale ai o ele ai ka penga ka ko vai po fe uma au ka vai po fe vai po sang ka yo kama ai ke lo o tangata ma tsao ile atua ele popole se metasi amen ele ai foi ngime se kele la kinga nga fo ka penga makau pa pe ya si me ya fe ka ko kang e kau nga mai se vai po lava le e me ka penga nga kau vai po lava por fanga o lava le me uma vai po mo me ko kong tangata le atua file mu alona loto amen e file mu alona loto ma ayatu ile atua o ia ole ola tanga o ia le malua papa so se me fenga tsale sangata e fai ngo fie ile atua fe me wasi mai le tupo Suria le taua ya Israel wala to fili o ia mana au ona wa fa pe o le mea malea me fai ia ni tonga la wa pinga amen lai o fua mai me o mai o mai e ngo foi mala la fi ma fa karikani me le kai me ya nga ia tua ile no ole tua pole no Israel o le wo mai le ku ma sanyi ngala ko mau wa Israel amen ale ma ngai yo le planning o se me o se ngai o ngai o ya ku e fale ngai nai o e pe fale ngai nai ya ai ke lo ya tsanga la ya la tu maulo na lotso ile atua ke lo e se me ke popole ai mai le le fe mai o le mea malea me fai e tonga la wapinga ona vatu leo le fe au tsanga o le atua le tupo Israel wo fa pe atu ya oene e wiane ile mea awa wo ifo ya Suria vai dan manga ya vai dan manga yo ngofo o se me kula mai ala ke yai o la fine o le atua ala ke yai o la tali o le atua ala yai o au na le atua amen aya manga yo kupu me fa fika uri ala ko ama fi mali e pe o le tangata o le atua ele fa pe nga foi fe uma mai ma kofi o lo o yai le poto malata mai le atua pe fai o sa to o tangata e matata o ile atua amen ele me se me ke popole pe pa me mi sa yo au kafa pe ko ulu mangi mamanga ma fa fika uli o aka nga yo au kafa ele me so pole yai amen asia langa foi le ke fa mo lo tanga
amen o la ke ku ile atua lo loto o lo fa manulo loto ile atua me wa kukupu amen o lo fa manulo loto ile atua me wa kukupu ma eva aya ku yai asia o oyo le tangata wa masani ile atua amen langa ya lo fa le atua le tangata e lo ona e lo atu oia e alo fa le atua le tangata e lo ona ala amen e alo fa le atua le tangata fa maoni ya te ia e alo fa le atua le tangata e matau mausitai ila na upu amen me fenga le fe mai ona matu le ole fe au le sangata ole atua le tupu Israel wa fa pe atu ia oene eu yane ile mea awa woifo ya Yesuria mai longo winga wa mai taupea suria le kue ya nga ia kwele au kawa Israel ai fe mai le upu le perfecta pole au na le atua mai kawa kule kupu fayai oenge awange eko ile mele masanginga ya amen langa fa pe ngale atol fidi amen o maila o sipai o mai kanga ka va ai po fele me nga ia tu ya ile au tau po fele me ki kame o fo yo ka ko kanga amen ya yo fo ele nga ka ile upo le atuolo au mai ate tatu yo fo lo so fu amro wa fo tsangata o lo ka kala le upo le atu ya ate tatu ele nga tsan tau tsala le au tau suria ai mai so perfect ale atu ngai au mai fo i marfe au ya ti oima ia lava peloa amen ia lava pema ia tu maulo fatu tu ile atua tu maulo loto ile atua langa le ai se mea ile se mea fenga tai ile atua ko ka ko kaua wafa fika uli wafa fatia mai wa ki nga ia ilo loto ono upu fai au ke popole fa manu pe o ile atua matulo loto ile atua ile kai me vaksu ile atua tanga ya ti oi amen ile kai me vakwo ile atua tanga ya ti oi amen femana na matwe ile ole fi awur tangata ole atua le tupo Israel wa fa pe atu ya oi ne yane ile me awa wo ifo Yesuria amen na wo nga mesulia maya e maya tau kasema nga Yesu foi loko pe akava aya foi ile ku maya le tangata ole atua pole perfecta ale atua la ku maya Israel amen fa ilo tangata maya le yel mruka kava tangata tatalo tangata mafuta ile atua poame nga imai e ko afile mula amen ole loto olo avatu ile atua le fama numa fane tanga ma ku wako ile atua imea watutupu maya vaya amen langa la tali tonu le loto le perfecta ile aise mea ile faya ile atua amen ile aise mea ile faya ile atua aisa langa olea makwa ivavala la tali la sota inga male atua amen makwa ivavala la tali le sota inga tangata le atua male atua le atua ya Elisea nga ya Israel le atua ya Elisea ya Israel amen yo o mai la fa fika o mai popo nga mafenga ya Israel ele ai semea ya fainga tawo o mga kapenga ile atua lona nu amen wo mga fa ai lo ya il au na le atua por perfecta le atua ile tupo o Israel awake koe wile menga kelenga kako wa fika wi Suria awaka ko koe wile alanga wa mai ile au kawa Suria ke oki ai ma uma ko ai mafango ko ai kako uma amen aiva ai se si au wange amen manga ia mole me ole fa ai lo ile atu kako uma amen alona totala le upule kako uma langa uma nga ka penga itato wole au wale atu ile nga ka fa ai lo ile atu yana au na ma perfecta fa ai lo fo ile atu le tangata ya ola matau mane tangata ya lofa mane tangata ya lo na hala amen isavali iyala ole atua fatu atua lo na loto ile atua ma fai fo ye oenga lo me uma amen yai fa alinga vatu ile atua yache oe yai fo fa alinga me ile atua ile tangata ya matau kako uma amen lame o mafai ile perfecta ile atua lame o mafai au na ile atua aya oema esa ili foi la au na le atua ia amen esa ili foi le perfecta le atua ia amen ka ko wole au tawo ka ko wole fana wole atua po ta to wole au fa tua amen au nga ka ko wa au nga ko finga au pe nga finga wo Isaia amen wa ai la ngau kamalo Isaia le o perfecta
Waru ese eria au kula I me kamalo kula I me umakuai. Fai loa I yai manuia pe ona ave yai Elisea. Me ne fe me ai manga wa me ngowa. Fio Elisea wa ave ola wa ave Elisea le asio le lang. Ave me manga onga fai Elisea ya Elisea ya Elia. Fa lua mai lo wanga ya tia. Le ukau kala kamalo ru soka I malia tua. Amen. Keno ele vale lo o nanga ile tua. Ele vale pe fenga kape ki nga o fa fika uli mapopo nga au wangi kakofo ya. La o popo nga mfenka o mea ai ngalia Cristiano. O mea ai nga tanga tafatu tua. Ava ayakuo. Wa muru mai o la piko malapiko. Ongo sa ya o yo mea ai nga Cristiano ko wai pe falo lava vai kwa mimiki fo lava. Ala ke aka o mai fia o mai oli o mai ka masua ya fa ya o ya ongo lowa sa o lo tonga amen. Ai fa mai ale upole kako. Mai ona awina le nisi o le tupu ai o Israelu ile mea na faya tuwai le tangata o lea tua wa faa sino atu ia te ia wa faa ola ai o ia ilea mea o lena ole au lena ole atu tasi pe atu lua amen fe me wa ave le kupuanga ana au na wa batu ya kilo ma faa ai lua po faa singo ia mea nga faa yakwa ile perfecto Elisea o inga fe tau ia mai o in awange ko yoso o lango ole le ui mai ia surio me fafka ya la tau le no ole atua Israelu amen la me asawe kai pio kanga ngai la ospai kilo aku kilo ifo o e fa pe ngale nganga tsanga tse e fa pe ngale nganga tsanga ke malu puipuia kokongo foi Tutono inga e malupupuia kokongo le kalesia ya malupupuia kokongo sos fala kokongo no o yai le manga o likingi me le anga mangi me fa fa le tonu mayo fa singo le tupu me o man fitsalai tu ai me o man tau tsala tu ai pena ta o ma fa iloa tu ai ele perfecto Elisea amen amen me fa sino el tangata le atua ma fa sino atu ia te ia o fa o lai o ia ile mea ile na le atu tasi pe atu lua amen ile fa kase le fa ron kukule le tupo Israelu ya anga au ngai o eva ai o kilo moi e va ai ne ke po pe makem I fa mai amen hallelujah praise the Lord mayo le mea lea watu tutele ai le lotsoria o le tupo soria ona vala au ai le o ia yana au ona fa pe atu ya te ila to to tele fa ali mai ya te po waso o to au malea e au male tupo Israelu o le wa makanga kwa kuvale le loko aisa la ngole ngava ai o ia kame ko Israelu fai ma wala Israelu waso uma kaimi langa fa pe ngatu mangale ale nu ole atu amene Oi, ngalu lue mo estava vale a femea fai no e aí ele perfeita awange kokoyo la le wo fakar kali mai kupo surio kaimia ke aruaku ai pingi mai Israel amen ya spy foi lá e ele kan wo kupo yo Israel kulian kama spy ngame fasingo mai eu akwa femela ele wa fiule wa fiule tupo surie fakari mai pe le kai me nga kwa kupwa Israelu malanga au tsau mana fitsa ma fa me wa va aya kula me wa le fa me ele ya tutasi ele ya tulua amen winga fa kede nga maopea siakile no fuanga le fa ilo atwele ele perfecto Elisea amen nga ya la to lo ma to wa tari tonu I me fa ilo Elisea amen mai wa ai wa makanga akupule kwa kuvale le lotso tupo lang sos kanga kai fa meleanga ele mo se file mu amen ele mo se file mu langa o mele ma fo fai nga o meleanga amen nga o meleanga ele ma fo se me mangwia o meleanga mela ya ma fo ya nga o le osia male matole pelu amen mari koko masa meya ma fo ya le tupo as o suria amen famela ele famela ira tato
o tatu tu si feta por ka ko kala foi ni vai ngola fia amen fe mai ole mele waku vale tele ele loto le tupo suria ona vala awele o ye yana au ono fa pe atu ya te ilato to te le fa ali mai e ya tau po ai so la to we au ma tupo Israel ole wo so mangaku ole wo ye langona ole wa itse le tupo ape ku oile aila longo winga ye le kanga kale tono le au tau longo winga kai kanga kale kongo suria le alwe ole sa uspayo ye le alu ka umi or tupo Israel longo winga wele ye alu fa ilo uma ya Israel ave lo fa melo tupo se ko ka uma ya po se tanga cholo po ai se tanga cholo fa peonga au le tupo Israel o ya kongwa nga le nga ke ave ke no ya be aka ko mama ai ngiri nei tsala mani ngai foi ma me na tutu poi foi I fai ngale atua ai mai se foi ole fa nga ai no le sangata ole atua ele ngata I fai ngale atua ilo na nu ole sangata foi ole atua le mata alia amene fa fetai le atua fa fetai foi ya seia ele nga kanga ku maulu nga loko ile atua kanga ka lo fa pionga sa ili malo o wale nu ole atua ye ole ale me fa pe la foi ele sei ya papa la pa foi le ola ngama so fuango ele sei ole ala me ele sei la kwe o ala fa alinga ma foi ngi o wangi fa alinga ya po wa foi ngi me ole afa pe ngo ya ele sei pang fa pe sikanga kai fe me o yo o na le atua ai le tu ma fa mauni ai le nga lue male malona mauti noa amene ai mele ka ke lua fo ngi ka el sele kio muli sa ya elia mana o mia le fa au unga amene ka ko la me ka ke fie ka ko wo lo la me ka ke fie ko pa o ke me la unga ma ye lo fa au kala ma ye fa au le man wi o le afio pa ya le atua la ko lo unga lue ko ko le le nga lu le upo le atua le e fa unga ma le upo le atua le nga lo tsala ila to wi pe o el saia ma la ko foi e ke le yo se me ma ele atua lo loto be au fa tau ne ele nga ka ya el saia ai fa pe nga foi le ai fa pe nga foi le nu o le atua amene ele la me la le fa ilo ele atua le tupu ele tupu Israel ale e uya nga o ya ale ui ma nga I perfecto el seya awa nga fa pe sikanga kama ka ku po Israel o le me la le ui ai o ese foi fa nga le atua amen ese foi fa nga le atua nga ke popo ai lo na nu amen nga ke fa ai lo na nu amen fa me la ele woso masalo wa makwa ike le loto tupo suria fa pe e yeri kanga ka Israel le sa pe yeri kanga ka suria le au ya Israel le mga oi ya fai per tupo Israel malako e au le tupo Israel longa wingo yele le fai lo makala ma plana a suria le fai amen pem fa pe oko ele ma fai nga ese foi ale ka va aya kule upole atua be atato fai tau ye matato mana tu natu lo loto ye upumale ma se tala fa pe on tato fai tau le upole atua langa ngaya kau kala mai lo soifu au na fale nganga kau kala ya tato amen o me ya ave ese o me ko ese o ame aya e kanga kule pulo tau le fatu atua ya ese vai lo la tanga me nga fai lo mai ya mama ye le manga yole ole fina ngalo le atua ya tatu amen fe mai ole mere watu tu vale ai ona fai mai ai le ole tasi au na le ali le tup ele ai lava ele sei le perfetta o Israel o ia na te faalia o ia na te faalia le tupo Israel mea e te fita lai mai ai lo tofanga amen lai mala iskanga ka suria amen mai ka suria sawa inu ole atua alai ye kanga kala malamba le makanga kala la ke lo le tanga te mata wi le atua mare kanga kala fa manuia ya ile atua lo na olanga fina malonga olanga sa ili ele foi fa fika u le kinga fa ya ku kala kanga ka ayalo vale el saya kinga lo sa ungi kinga lo sa ungi ya alwe la sa uya ya longa tsua ave anga kisanga muli ya elia afa merkala elseya awa ko fai mainga wa levanga o ilo wa levanga o mala menga ko kala ngome o ki fai mai fua
Ale loto le mana o mia ese e muli fa manu yanga. Amen. E muli fa manu yanga. Hallelujah. Me ere kanga kai o ile ai kanga me le o kanga kai ngoya ese ya o ya kongwa ngal perfecta kamalo kongwa nga le fa ilo ye le tua o kamalo nga le ya fa ilo ya Israel me le ise soka ko ile au fo se nga le ka ko ke ka fai mga nga o mai nga ya fa ko ilalo fa nga Israel fa ko ilalo au tawo Israel ake lo o ku lale e yer kamalo nga ka perfecta le o fa le o Israel o ya kongwa nga ke fa ilo umamere tupu amen. Men fe yatwe leo inao ia li ole mea e yai o ia o te awi na atu nisi e pu e yate ia ona ta uma yai lea yate ona ta ua mai yai lea yate ia o whapea mai whauta e tō tana ia amene mena i whare whakongonga le kupala voi whai mei kanga ka mai olai oi ko kanga lai whai mei tupu se wha le la saungi aven kanga kai ave e manga or kupuinga ia on kanga kai e sa ili ma sai mai le e sai me mapu e mai le au na le atua por perfecto elia amen ele saia e fe manga e pu e mai amen se e mai se po le amenga kanga fai lo ia me ala fre me kanga ile tau ya Israel fo fanga me umolo fa pe on ka penga kwa tupu suria ave mai ave mai e a whaingi, la kuri o ngai o tangata o e mai, amen. Ai whai mei tala tangata. Ai whai mei, la lei o tō tana, o le perfetanga lei o tō tana, la ngofo tō tana. Ma le pese voi ngani, tō tana, o le ata o le ta ulufa le ipua puanga, le pese lo tō tana, le la whameo i ngā lea, le iai le perfecta leo e saia, amen, tō tana, o le ata o le tā ulufa le ipua puanga, ala sa o le upor pese, o le aka o le ulufa le ipua puanga, amen, ai whamea, mai ona awina tuai lea e ia i lea mea o soro whanua makariota ma au tau lea wa fai ere kupu o suria lea wa makanga oso wa pupunga le ikar kupu o suria ma manga o inga ia whatangata tawa ina ia le perfecta lea tua kei lua mura kanga kai maka au lea tua e ngofo ia marfile mu o longa loko lo wha manu i lea tua aya ia oe maka ika mafau ke ngofo mafau le mea ma le mea mafau solo lo toi mea fale le o le mea ma ngai o le mea yo mai kanga ka kil me fa pe kwa i mau ku le ngale ke le o mea o kangi ka vale eva ai I fale o ka e fa pe na mafau ngo le tangata o lo fa sama noa I lona foi soi fua au na ilona foi soi fuanga ile o langa lo soi fuai ele o manatu I mea ele o manatu I mea o luma na iasu marsava linga al kerisiano o lo o yai le fa moi o mafau nga la tupu amen ele mama fai ala tu ole o amarta mau inga ole atu ele seme mativa ile kanga kai maka e kango le atu ta pena me haleluya e kango le atu tali le mana ongo lo na tali ipolo na fini kai peor kako baba ai kako kala ne ia fiafi fa me wa kango ya tupu o suria wa ave au ona fa peona ho me ka me atu tana fa me wa fang force fanua o kariota ma awe kele le wo o sa ili mai le perfecta ya ayale vale ayale vale fa fengo wa ko la si o mia la si o mia au tau le atuana au ona pe foi ale aka ia pe foi ale aka ia e kala ia yopu amen e si warkia polo ia waku ngale la kwama pa mai ngale la kwama kadianga mai waku ma fao mai waku ma ngale waku ma kikifa mai esia langa foi ola si ole le atualo na lana au ono yopu fa pe nga foi la la tali pole fa perfecta le atuana ngeyo esia fa pe ala ko
ayanga le kwa fengo fienga ngwa kwa urufale le ko ngofale elseya se imaile se imai elseya mamodi yakukup amen ele ai langa ele fa pengale ele fa pengale atua ila na fa nau epele ile atua o mau epele ile atua na au auna epele ile atua tangata matau epele ile atua tangata mawalalo so se tangata fa peonga ye ilona ava mamatau ile atua epele ile atua amen ekeka oko le faka lo watua mai kala ngoa ilo watua pele o no for my atua yo altafa pele o yaile atua va aya tu yayo mata au oyo tangata mata ile atua o oyo tangata te fa lango ile atua kaimi uma ekenganga ile atua ikaimi uma amen kino iskanga ka engwa moeva vale vi ingole atua amen kanga vinga ye kanga e momoya kwala e kakifalunga kwa hallelujah e olmingoi hallelujah thank you Jesus hallelujah vi oitema e moeva vale ile atua amen kanga ka ufa sofio la ko loko e fina finau ile atua baba ai mama na omia manuio ile atua onga e ya ile fa moe ka usinio ya ile au cristiano mala au fatu atua amen femai ona fayatu wa ile na o ia ilo le mea o yai o ia o te au ina atua ini sie pu e ya te ia ona ta mai ai le ia te ia o fa pe mai fa au ka o to tana ia amen ele fo ia yar ku pa suria ave o fa no fo ya solo fanua yo o kariota le au ka ko kele wo sio kasi le perfecta le o saidi ai o kasi au ka amen kasi le perfecta kasi kanga ka le atuo lo kongu ya Israel alengei wo makwa ave umale au ka amen ve mai watu la ile au na le tangata o le atua ve mai watu la ile au na tangata o le atua ile tai au lava walu ifafo fausa o au wasi o le ai mahala to so fanua makariota ona fai mai ile o lana au na ya te ya owe le ali ye pe fa pe fese mea tato te faya ya ke ile au na le atua wa ke ile au ngala au na ile au na le atua kanga kale e ngofo fai au ma ya se me mana o ya ile au na le atua la ya ile kanga kai kapa ku ya le tangata fa fe kai fu ya me e o mea uma ye kukupola mala uma ya ile le tangata o le atua langa fu kanga kala favor ya ile atua amen la favor ya ile atua tangata ni erseya aya ui o favor le atua ya ke ui aya kwai number 1 o ilumo le atua number 1 ka ua amen number 1 ka ua ilumo le atua ve me favor o ile atua pe ai lo matsa uma ia lo fa ile atua ve me wala usule le au na perfecto el seya walu ifafo kirko ke ikamalo le la kungai maunga mai le kali yoka ia male masolo fangua wa fango foa maima au ngala wo mai si o mai ya lo na matsai amen elisaya amen ko saule ako kamalo ko kung saule ako mai woi saya oko no ka finge le ke ka la e senenga lwa ko ngalwe fa kilo ile langi pu ya fa aya ku saule malure ka ya wa fe ngala usu amen ai ke ile lwa ko oko le au kawa suli ala ku maya o kai fai o kali yoka ai ngaka suru fangua male au kawa mai ele tupo suria amen fai mai la ia le tatu sala ni ya fia me kamu me kam lo pen kau sulu me male au wala fitala ngal fiko ko am kamu mai ka lai wa ke ka mai fa penga ka kai ke wale mau tonu manatu sawa kamalo esaya o ka fio lai o ka wasi o mai ka ko wasi o le malai ko wasi o mai ka fale ele au ka wasuria o ka se ko akele o ka la o ka ngikali o ka fia se furu kali o ka pe o ka se ka ko pe fia fe o ka vai isol fangu o ma famo fo mai le o mai o ka
lai lau aku ai lilu lai to ale au na le atua ia amen lai ko ale au na le atua wala ngalai mala malama le sai ia me umai ku la fainga yele talan fitala ye Yesu le au so matangata an motutangata esilia ku me ko ke faia ngai lo me yo ke faia amen esilia ku me ko ke faia pe o to statai pe o ko makaka pe o ko lo nga fa maulalo ile atua pe o ko lo ona hava ile aba ile atua amen esilia ku la me ko ke faia ngai lo me ko ke faia sa le leia le makau kia nga le atua le wa faali kongo Israel amen mai fai mai le au auna o lana au auna ya tia o we le ali ye be fa pe fese meta to te fai ai fe merika le tanga le atua amen au ke fefe mai o ke fefe sawi au ke fefe ai pala ai sawi ai o ke fefe pala ai o ke fefe But I awe te fefe amen fe me ntale tu ai leo ya awe te fefe awe to tele we ya te tato ye we ya te ilato kalier kanga kale tu amen kalier kanga ka make sure langa ortanga ya e kongeki ile tu alona fatu tuanga e pipi ile atu alona loto fasi no manga o me umanga kia ngake faya inga ia vi ia ile atu amen inga ia fafia fia lona atu me umanga ke faya amen ne mana onga le sana unau ye perfectani il saya ore tanga tai lo na fa maulalo kanga ke ngau ile atu ore kanga kaya lofa mal fa maoni ngake ngalue mal fa maoni ngake le solia sekula fongo amen ele fa pe foi e fa tauva ya ke yenga luenga le wa vatu ya lue fa tino pe yo kako ki akongo awao ti akono awao fe au fa evangelia aposkolo la ko we kaka le tim tai maftsanga au tsalavo kai kai la ngosaka kai ya kako wala makaka se amen kako makaka wako fingo kofi kako kongal ngale chua kako makaka fai me uma alor kai kai o ile anga sa e pulo e kupela anga sa amen sa amen alor kai kai o ile kalbo e pulo ya o me la kalbo le au na lo fa man malu me uma au wangi nge fu au na le chua me amen por kala me uma fai amen vi ile chua amen me ka o mo kanga ka fa ma oni kanga kai matau kanga kai hava na kere so nga faya ngi me ko kongo nga luenga le atua iti nga le fina nga lo le atua nga ya o la ka fa ai ko foi de tato mta opune nga kere favor kere foi ngi kus nga kere nga ole mala mai amen e kere nga ole mala mai fai kau fai kau kere mamlama o ki fai kau ko fai kau ke no ele atua fa ke ngau ye e kangole atua ya fa makala mai amen e kangole ko fa makala mai ya ka ko le winga male upule ke confuse se kongole upule atua amen ngo fa pe ali ya ye ngi fe ele ke le favor lai kusia kama ye pa wa kanga ka ki fa ngolongo ai ke mi kusinge yo pasta feel pasta lumana amen ya kama ya saule kupu ikuwa fenga kuwai ya kusika ke mamla mai pe aka fa winga inga pe aka ke pe nga le tswe ka fa mangingo mai le winga ole mtsa upu male foi upu male upu e paulanga ka nga ke le favor ke le akiro o yang ngo fe ka ungo lo mka pulea luar tsupulum tsa upu no ka ngo ko fe ka ulanga ke le nga fa so au na le tswa ma to amen akiro o ka ngo fe yangi o ka ke le o ka se sosia ke le o me la lau mai
lau mai le nganga le atua ke kango o fako singa ye lo loko langa sila fiere atua o ke favor o ke favor mai i kusinga amen o ke le fie ke le sai i lang ke ai vale ai le kusida i fanga solonga mai kusida tupu mua tupu lua ngo foinga ya ese no karkala ngoa mafaya o nga susa karkala ngoa mai ai i tupu ma o fa penga vini kwaka concentrate la ia le pe fa alungu koko ai ke no la oi ole mari fai kau fa ko le hai ale o ko fai kau o lo ke lo le mana yor tus ale lave o ke ai vale ai o ke le mala ke le ai ko fai kau amen ele o ke o fio ke fai kau le kusiri la ngale ka e lo tor kus ango o kango fai kau ai le wa makanga kala mai oka ere makua o amatama ingale upole atua amen se foi la ka fa longo le amenga foi au na ia fa so ina mainga ale vu ka kango foi kai fai tau ki ngalo ka ai vale ale upule ale atua ka kele o ikakelen ka fa nga mari fenga fo ya mankusi mai akenese am kanga man fo nga ile wa ka wanka ko mala fo ingole lo lange le atua me uma fa pe ka ko sapi e maka ko fia ni la lange mo ka ko sio manga ya len ka fai ka wanga ko kenese se saula ma ya me se foi ke mi wa nga sa au ila kwa confuse ya lum ko amen le ai vale ai fa fe kai le atua o le ko ka lo tole kusi ai o kele o mala o ko fai ka o ko fai ka wa makwai ku wa ngaluenga ai wa makwai o sa ili le upulia pola me wa nga we lo tole upulia amen ai salfa man manga kau kala mai ile soifo ile saya kau kala mai foi ile au nanga tanga le atua amen ko kau kala mai foi ile ngayo inga ile atua ile fa ngayo inga ile atua ka ngaka ngau ya te ia amen o fa pe soli kwa ma ngai fo inge le kusting amen ke o fa or ke mi ro ye ni se becha o fa ka fa mena ele o le ma ngai yo fa o le kala lia amen fa me me ona tale tu ai lea au te fefe awa to tele wa ya te tato ye wa ya te lato la ka kala kama lo mal fatu atua langa la wa mala mama nino le leila wa manino le leile loto le loto le perfecta le atua po el saya wa umanga ka penga le atua le au tau amen wa ka penga le atua le au tau e tau molona nu ele tau Israel ai tau male atua amen mai ona tatalo ai leo ele saia o fape atu yo vai ye fa popula i ona mata ina i ona iloa ona fa popula i le e Jehova mata tsauli ali le au na le ele saia amen le o ka kaloro ele saia se makuai fa mangingo le kilo ma se ka waku ila na au walange e koia walange e koe sasi le mamalo le atua walange e koe ula langa e maka ukia le atua le ke au ngai ai e maka ukia le atua le ka ke au ngai ai wala ke fa mai le ke le o me kala mai le e kongo tusi le fa mai wala ke kofo me nga fa ka kalo oi ole au na fa popula le atua mato ole au na le al perfecta wo i vai ku ai maka ukia le au kaula maka ukia le au kaula ke kufa kasi amene o ai fangalue le nganga pa ia le atua amen wa fakali kongo le au na le elsaia pole perfecta le atua wa makwa fa pupula fa fa kilo ye au wa ke ula le au wa ke ula le atua le au na ye au fa perfecta ti fa va ai langa ke va ai ku ai le ale on ko pupula makake amen men talo ele elsaia o fa pe atu yo vai e fa pupula mata yona mata ina ia iloa ona fa pupula na ile Jehova mata tsauli ele ona iloa ile e ia fa uta foi wa tumu le maunga solo fanua makariota afi wala to vanga ia elia kariota afi amen ole ata ole nganga pa ia wasi o mia ai wasi o mia ile au na le atua amen wasi o mia ile lau ele amen olo no foi le
au na le atua mai e fata waso nei mata mai kakalo lo malea kakalo lo mai perfecta le atua ye faka waso ama ka kangakangi le atua ye faka waso maka kangakangi amen ke le yo fi au mai moli mai faka waso ingo maka kangakasuria amen ai fe meia ole manga ye yo fai unga pe au va ai ngai amen fe mai ona fe atua le e sai ya te lato ele ole ala le nei ele ole ai foi le nei muli mai ia ya tiau o tsai ya o tso le tangata loa to sa ilina la mala ngau mai ka sa ili ai ya dai mala erse o kanga ngau mai su inga ya ba ku kupo suria amen ale o kango la mala le ya ai kalo le ya sai ya ile tua mako ifaka waso mako kanga nga umangakura yele lo fai ka unga fapia wa makwa fire perfect o makwa fire perfect mikera wali iya amen ai esefu imiale atua ya ese ame kanga ka ole atua amen men fa ya twelio ese ya te lato ele ole ala ngai kuso ole kala ngoka ngaka kala ngoka ngomaya sa ili ngomaya sai ngomaya bakwe pu fa kanga ka ko ala fe mai muni mai kia ele ole ala ngai se me ko kyo ala kangwe ade o ko me ko bo mai ngai kanga kyo mai esa ili ale kai kanga ka ole atua ngau mai fa fa lo ta wina amen mai wana ta ya te ila to Samaria wala ko kai foi ka resi ko Israelu o yu te vai ko ila ko mai o ile to Samaria ona fa pe tu ai leo il sei ya Yehova ya e fa pula mata ona itangata ina ya la to iloa ona fa pula ina ile e Yehova la to mata ona la to iloa ile fa auta fo wala to tono le nu wa Samaria wala to tono le nu ole atua amen wale oi ale uko e halua ia le perfecta ngeyo kase makaukia ole menga ngo fia ai ole unga ai ngo fai kau ke mana makere ko fai kau ke mam ar fai upura le ngala ngo mai ia lau watuia ia ola to lumani me ai mani vai la to te ai ma kanga ngo meanga le tilola kanga ngo meanga le anga amen kanga ngo mai e pu e fa kanga kau akule ale au na le atua por perfecta ale atua ale o mai femeia kai me o mai se ane me ale kala ngo me kanga la ko sei kwa se ale ala len ko mai me ka ko wa la la ko ko fa singo ya ko le ala ma wa ko ya kama luanga femeia kilo mai le tupo sara elu laya e wa ku male perfecta isaia el saia amen fem ala wo so me kupu fe me kupu el saia amen como lova fem ola o fasiot afasia ya te lato amen me we lo me tupo yuta o Israelu le tupo Israelu ona fe mai ile o ya el saia se nai o fasi ona tale tuai le ole atua ete fasi ila to na e fata ngata to wa ina ila upelu malau au fana kire kinga inga kupu le kinga inga oi nanga le faye le atua menga faye le atua inga ia ilua yer kangaka e mata utia le atua le au na yai e mata utia le atua Israel e makuai le aise kukusa male atua Israel amen femai ilau peru malau au fana ina lau atuia i o lato lumani mea ai mani vai lato te ai ma feinu ai ile lato o ai lo lato wali ma ai ngau mai anga le anga mai ale wanga le ia ile perfecta ale atua pole afo le loto le tupo Israelu anga lolo le manatu le tupo Israelu le fia kango lima ku ai ongo fofuanga a fe mai le atua ola ko faya foi ola ko faya foi au te fasi ila to na e fata ngata to wa ina ila upelu malau au fana le kau kala le makau kia ole atua le kau kala le makau kala le fama oni ole atua amen ona sauni ile ona ilau au fana ina lau atuia i o lato lumani me ai mani vai lato tia ai ma feinu ai ile lato ai lo lato wali
ona sa uni ile o ia o me ai tele malato walato ai mafeino ona tuina tuleo ilato we ia walato wolo lato wali ona leto yo mai ile au Suria ile nu o Israel le wakala kala ku le tupo o Suria le ai maka kia le tupo le tupo Israel o le atua la ia ile tangata va ai la ia ile perfecta le atua o loko ngeki ma le atua me o vai fa konkongo ai au alfa sava lingo le nu o le atua Israel amen e kene la me nganga le iai ka koi fafanga mafaingu koi ku ila to la to o atu ta to fo ya tu Suria e avakule kala le lei e avakule fa o ka wingo la ko we ele nu o le atua amen men manga yer ka ko fa fikai ele atua langa upu ngo fo ya nge yasu ye vi ia le atua fa fikai ele atua langa upu kele me nga yai kele me o le kauia ko le anga ile le lei anga le lei ya ku ye anga le anga mai kala ngoa marka ngaka ngo mai sa ili le ise me nga kupu ai saule poto le tupo le afasi afemaya au wala nga le se me nga e faya o le me nga faya le atua o lo o ya ile o lo o ya ile ta ua o lo o ya ile le fe au nga la yona mana o le atua fa sao tangata me ya ka waku ya Suria le ai le sa wa tangata Israel e alo lo fa tangata o le atua ele fia tau le fana nga Israel ka waku ko kupule ai e alo lo fa fa nga Israel o pe nga lo fo le atua lo na nu fa pe nga le tan fa ilo ai fa iloa ele perfecta o Elisaya ito tonu o yaya tangata Suria nge kokongo Samaria vi ia le atua okay kuma ko nge fiafi familiar kama ngaku au ko nge fiafi ele fefe tangata watu maulo na loto ile atua amen ayaka ua amen hallelujah aya yaka ua feilo loko loto wa mai oi loto e yeri kaine ke fa ole ya kia amene ai manga yeri ka ko ba ai upole atua ne yafi ele kawi masui au na le atua ai nga fafanga ngo waku malfa ma walunga ngo waku male nganga fasa wa ngo waku mola ko loko ka au mai fa tanga tota wale au na le atua fa meya fa ka waso ele atua matoi o tanga ka kalo perfecta fa ka waso mo ingi ofio ai solo vai kau keba solo la kau ka ia ko perfecta amen FMI okay fasi ya kala tupu Israel ia la ko fasi fo yo lenga kaule tsa wele atua kele kaua paule me fa lo longo pole ale me tsa chala atua ile a perfecta ale atua pole au na ale atua me ya fasi fo yo kanga e fa ola tsa wina tsawa ila upelu ise me pa me la mai me ai matangata fafanga mafainu le aka o le alofa amen le aka o file mu le mana o se tawa amen le manga fa tau se tawa ai manga o file mu fafanga kanga faingu kanga ia koya tu watanga te toi fo Suria amen skala le lenga avato tanga te Suria family fa o le tawa le mai ona leto yo mai ai leo au Suria ile no o Israel amen manga yo me ale atua ese le manga yo kangaka au na malfa maoni le atua ese foi manga yo kangaka ave sa o alona bala au wina amen engalue malfa maoni mal matsau mal loto mo walalo fa atino por kalame le atua nga petala ile atua ile pe yo yonga o le perfecta le atua fa ko ya kala lengingi ba aya la ku ese me le fa sola ka ses ai la ile tangata le atua ya edia mele na we edia manga ifo yolo muli au na le atua amen ya va ai ma loa por kalame au na le atua inga ye fa penga fa manuia mai kakalo le na le atua fa manuia mai yake oi le peki wa de oi ma se au na le atua mo le lumana ai kanga ko faile le favor le au na kwa e akamai wa ina au na nga luwe lalo fa malu au na sa nga luwe mal fa ma oni sa nga luwe mal loto mo walalo sa nga luwe mal oli mal fia ya o kali nga pio nga kali foi le au na nga foi au na Elisaya ya Elia io tsato tsala na neva henga le afi au wa te fefe
ua tu mau e le fefe le tangata ua tu mau lona loto i le atua. Ia ka ko whasoa le ngā o le tatou testimony awa le nei vaenga o le yafi anga le lei le atua e lo fina ngalo. Ia ngā lue foi le nganga o le atua ia tala ma wha manatu. Se mea le lei o lo tupu titono le nei mta upu tatou tala no ai. Inga ia whatu mawina pero tatou oli le atua. Ma ka ko whakarikari a kuri kaungu unga ma le wha moe o le au kerisiano i la tau e whatu atua ma le taitonu i le atua soifua. Ia tatou talana nei vaenga le afiafi e pasi whaasoa fo namo i tatou. Ia ka koke toma natu e fo ima ka ko waba aile au nanga. I le whaingo fi, amen. E iei fo le fia kau i masui e iei ai whai mai a le whango mai i le a loto maua lalo ma le ia maua le a fi le mu o le atua. Ia kausi le fi le mu. Ia o le tatou whaasoanga nge vaenga le afiafi. Ia o te tonu, ia te tu lave la sunga fo ia kako whaatonu la sunga Preta Mikaele. Ia Mikaele Preta e ngata fo i lea. Ia o i la tau fo i ngā kako whaasoa i lunga nea fiafia. I ringa o au whaasoa kako umalava. La kala ngoa akule upo le atua ia ngafu e iei fo i umanatu moula ngona o lo whapeona. Tu mai e tatou te kauwhai ngā lulue e soka le upo le atua ma fiku ungai le upo le atua inga ia kako popoto ma tatou wolai ma tatou tu mauai se ia maura sini ma le autua le wha moe kersiano o le langi ma le ola e wha mawau lea. Ia le atua no mātou tama ua i uringa luenga la au na tinane ia fiafi tama o au lava sele ai lumo la wafio ai wa mimita lo loto ia te oilo o watua e te wha ai loa e te wha ngangana e te talatala lau upu ina ia sua malia i le mātou wha longo ina ia sua malia i o mātou loto tama ia wha peona li sua vai e i o mātou ma natu wha maua lunga o mātou ma natu fia tau i masui ai wha fetai se wha awa onga we au mai ane nei tala tama vi ia oilo mātou watua wha manuia le wha longo lau whanau wa foi por kalame o mulia i mailo mātou tama o tā pena iai foi nisi foi o tua ngani ngata foi leo le au whai ngā lue ngā le atua o uso foi lo mātou tama wha umai por kalame le nei aso ia anga le leila wa fio taito o lua i lātou malua nganga pa ia e manuia i fuafuanga uma wa foi ngā lue ngā o totoi lo mātou tama le nei aso ia wha umai la wa fio taito rua i mātou malawa fio. Ia e umaile nei yaso ina wapo alo o iai pelo wanganga pa ia yo mātou tangata whamanuia oe whalongolongo lau whanau fia stafa na o iai lau upuri nei afiafi. Ia anga le lei lau a fio tala ma whaatu mawina pe yo mātou loto le sua malia o lau upu. Whamanuia lau upuri nei afiafi ona o Yesu o wole mavala awa tuai. Amen. Praise God. Hallelujah Jesus. Ia o